Lub hom phiaj nyob rau hnub no yog wb xav tuaj xyuas tej natural resources uas nws muaj available rau peb. Tshwj xeeb nyob rau ntawm cheeb tsam ntawm no yog Sierra National Forest, nyob rau cheeb tsam ntawm North Fork. Ib tsoom phooj ywg zoo siab tias hnub no muaj ua kas los yog lub cib fim tuaj ntawm no, es xav coj nej los mus xyuas tej yam tseem ceeb nyob rau ntawm hais tias peb yuav ua li cas peb thiaj li yog ib tug ntawm cov neeg uas tswj thiab txuag tej khoom txhia laj txhia xwm ntuj tsim teb rau kom nws txhob muaj teeb meem. Kuv ntseeg thiab cia siab tias nej yuav kawm tej yam ua ke nrog kuv nyob rau hnub no thiab. Thaum peb hais txog natural resources los yog yam khoom uas ntuj tsim teb raug nyob rau ntiaj teb muaj rau peb, nws yog muaj av, dej nag huab cua, nroj tsuag xyoob toom, tsiaj txhu thiab ntau yam los mus rau tej energy. Es hnub no yog hnub peb tuaj txog rau ntawm tej no, ib tsoom phooj ywg nej koom kuv nyob rau lub sij hawm no, xav qhia rau nej hais tias txoj kev peb paub tab paub tswj thiab txuag tej khoom txhia laj txhia xwm ntuj tsim teb raug, nws yog qhov tseem ceeb heev nyob rau ntawm peb noob neeg. Tsis yog tias peb yuav nyob rau lub qab ntuj khwb no daim av twg, tsis yog tias koj yuav yog tus neeg zoo li cas, neeg nplua nuj muaj txiag los yog tus neeg tham va das pej xeem, txhua leej txhua tus muaj feem yuav los mus tswj thiab txuag tej khoom txhia laj txhia xwm ntuj tsim teb raug no. Yog li ntawd hnub no peb tuaj txog rau ntawm no peb pom tias tej yam zoo nkauj kawg nkaus nyob rau ntawm no tuaj yaj qhia rau peb hais tias nej yuav pom tej me paj California Poppies uas nws tawg daj pes vog qhov txhia chaw. Qhov no nws yog ib qho qhia tau hais tias natural resources los yog nature yog ib qho tseem ceeb heev nyob rau ntawm peb tib neeg lub xoom khoom los yog lub society ntawm tib neeg. Yog thaum nej nce tuaj rau tej toj roob hauv pes no nej yuav pom tej no ntsuab xiab xiab, yog kev peb mus tsham zoov tsham tsuag, yog ib qho tseem ceeb heev nyob rau ntawm ib lub teb ib lub chaw. Mas yog li ntawd peb yuav tsum tau tu. Muaj tej av uas nws tuav tej xyoob tej ntoo, muaj tej av uas nws muaj tej chaw rau tej tsiaj tej txhu los txoos los nyob, muaj tej av uas peb ua tej kev tsheb mus los nce toj roob hauv pes tau, muaj tej av uas nws yuav ua rau peb los mus teev tau tej lub pas dej loj zoo nkauj uas peb yuav tuaj mus caij nkoj ua si los yog nuv ntses kuj yog ntau ntau yam activity. Es muaj tej av uas nws yuav muaj tej tshav zaub mos nyuj nyoos uas rau peb ywg tsiaj ywg txhu, tshwj xeeb yog ywg nyuj. Muaj tej av uas nws yuav ua tej toj roob hauv pes sib cab pes daws zoo li no. Yog thaum nej tuaj mus saib tsham zoov tsham tsuag nej yuav pom tias nws lom zem, nws muaj kev kaj siab rau nej. Qhov no yog ib qho tseem ceeb nyob rau ntawm peb tej kev uas yog ib tug pej xeem, hais tias peb muaj nab thib lab peb xob, peb yuav tsum nrog ua tus tu. Tej nroj tej tsuag tej me npaum li cas nyob ntawm tej kev los nej yuav tau tu, tsis txhob muab nws txiav, txhob muab nws saib hais tias nws tsis muaj nqis. Tsob nroj me me nws muaj nws qhov nqis, tus kab tus ntsaum me me nws muaj nws qhov nqis. Mas yog li ntawd tej no yog tej tseem ceeb. Yog li kuv thiaj xav hais rau peb hais tias koj thiab kuv peb sawv daws cia li los ua ib tug neeg pej xeem uas yog ib tug koom nrog kev tswj thiab txuag tej khoom txhia laj txhia xwm ntuj tsim teb raug. Yam hais tias qhov zoo ua liaj ua teb peb mam muab ua liaj ua teb, qhov zoo ua lwm yam peb yuav cia ua kom nws zoo serve rau qhov purpose ntawd xwb, es peb thiaj li yuav ua tau ib tsav neeg zoo, es peb thiaj nyob tau lub teb lub chaw uas muaj txoj kev vam meej, txoj kev kaj siab, hav zoov hav tsuag ntsuab xwb xiab. Natural resources nws muaj puv npo rau peb, tham ma tshaj nws muaj puv npo rau peb. Yog li ntawd zoo siab ua tsaug hnub no nej los koom kuv, mam sib ntsib dua.